Nainai rao phaigra di. Nainai rao phaigra di jasa. Nainai rao tasa phalaigra di. Welcome, keha naiha. Thumbnail nuh tong khna, nrao. Thumbnail nuh tong khna. Online sorkari yojna bikhe apply khe nai. Nougkha taoh wo saisi thamma. Nougkha taoh wo saisi tham hahnaima, online apply khe naima taoh wo screen record bai khe nono sa ye tarnai. Je nai, je sa khnanaima brouh o samchunai khnamchunai tong khe sa khnalai di. Online o comment khe di, comment section o. Online apply khe nai Pradhan Mantri Yojana no. Ang sa khnarnai. Aadhaar card update pho khe mai ou, ma pho khe mai ou, lo pha ni ang sa khnarnai. Taoh na di, ang lo no sa khnar mai ou. Manda no online apply bai khe nai. Ang sa khnarnai. Nai tongnai di video thai mani. Manda online apply bai khe nai. Nougkha taha bsing yo labour card bai khe snam nai, online bsing yo lo sa khnarnai. Bo se je nai tongnai rao subscribe khlai di. Je subscribe khe man taoh se ang main mudda wo nono hoih phai. Aini video pura kaya khe ba ye taoh live ma phimo phor se. Je online apply khe mchunai sal di ang nai khelmai ou. Je online apply khe mchunai comment section wo comment khe di. Nrao comment khe ya khe second step thanng ya. Nrao comment khe ya khe second step thanng ya. Jepho comment khlai ra di. Comment khlai ra di. Nrao comment khe ya khe khe mai ya tong se. Jepho comment khlai ra di. Comment khlai ra di. No comment khe ang sa khnanai la ha. Moja moja screen khe nai. PYMC rao. Lo sa khnanai nang. Dashboard hahphai ha. Boro khe paimo phnuhnai no hi. Zoom khe ye. Bo tini khe paimo. Bo pha aino. Nai di. Nai tonglai di. Comment khe ya khe second step thanngmai ya se le. Comment, comment khlai di. Second step thanng khe. Second step wo comment khlai di. Second step wo comment khlai di. No comment khe khe se sakthar mai nai. Moja khe nai ma soh nai. Second step khe nai khe comment sakthar di comment. Comment sakthar lai di. Nokha tao sai tham, sai tham la mchunai bro. La online apply, nrao khe rung ya pot, ano sakthar di. Je khe mchunaima, je mchi yama number, lob sakthar nai ang. Abo se nrao se comment khe ya thai se koi. Bo ma informative video kta kta tre mai salai panda no subscribe khlai di tre. Takhu, jati haba kalai ma le chung nangkhruhlaimo se kalai nai. Being jati le nangkhruhlai nangkhruhlai khe char ka thanng. Abo chung pho nangkhruhlaimo silai nai. Abo nang pho tini jati siya rung ya no phunu hing no bo ma channel khuna wo ang. Skang le channel jora ada le sipai nai pho tongnai. Arphuh wo channel bera hang asuh history siyam kar wo. Tini uchih ha kta channel khulophi ha. Ministry of Labour Employment, tini labour card mai naima. Tini ale himba bano, tini bano paimo. Pura full mano phruh nai, proof na bai khe, proof na khe. Boro tini ang lo complete khe ha. Nokha ta wo pension mai naima, nokha ta bsing yo, nokha sa ni jang ang lo sakthar nai. Bo nai di. I am also reminding me monthly beneficiary contribution wo nokha sa wo ni, nokha sa wo ni 68 khe per insurance monthly wo mai naima bo per monthly, per month no mai naima khe pension amount khe saichi tham. Pura proof na, proof ri ou. Nrao no ma phil yang. Tini ang khe bono, bo jama khe ni chu khe tini tre bo ang aini channel bai contact lai di na. Ben thing yo thanng ye nrao ben no thanng ye. Para ni houhgra thing thanng ye nrao khemo slái. Tini nrao sak sak khe ye. Poicha kho bo khui nai ya khe nrao khe mai nai. Je pho no comment no like no khe ya thing se khokchimo le. Subscribe pho khe thannglai di. Nrao comment khe di. Comment khe ya, like khe ya khe mo second step pho se mai ya ta. Tini ang banangmo tre PDF nai di. Bari khe mai nai. Bo khe labour card, Shram card. Bodei khe mai nai. Himba nrao bo ma tre, bo ma ni information, informative kta kta video. Sang khe hammo jati ni baoh, jati siya rung ya rao no tini online through khe nang no phrunglaimo ma sini mchu khe. Bo channel no subscribe khe share khe khruhlai di. Haba kalai nai chung pho. Being jati mang de haba kaphi, je thing zaga pho chung pho haba kalai nai sa nung bai ang tuisalai tuisalai khe kalai ma panda wo. Comment rao khelai di. Bo ni step khe nai khe pura registration khe nai mang sakhnari nai. Comment se keha bo khe nai kroi mang next step se khelai ya tong se. Next step wo thanngmai ya tong se. Next step thanng nai khe nrao comment khe di mo khnai le. Next step thanng no ha. Next step thanng nai khe service wo thanng ye. Service wo khe majama nung khe nai khe enrollment no nung se khe nai bo. Service sahka khe tong service. service khemo ni tola enrollment tongphi ou, enrollment tong ou, click claim status tong ou, update profile tong ou, donate pension tong ou, account statement tong ou, reprint card tong ou. Khe nrao ta registration khe nai khe abo enrollment no hah nai. Enrollment no hah khe maja nuh se nai Pradhan Mantri Shram Yogi, Pradhan Mantri Yojana tong ou. Khe Pradhan Mantri Kisan Maandhan Yojana tongphi ou. Tre kbakma scheme tong ou, boro sahka nung no souh nai. Nini thing yo e-Shram uanai kroi. O office wo thanng khe nai ya. Hing khe DC office wo thanng khe nai ya. Bank no nung tre cyber office wo nung kma thanng ya man khe, tini bo 1 second bai khe, 5 minute bai khe ye e-Shram card nrao mai nai. Hing khe aro are you phnuh nai, are you registered in e-Shram card? Kroi khe bo kroi hing nai, tong khe tong nai. Manse khe nang nung form fill up phuh wo boro ni ID nung mai nai mano, aboro khe nai. Bono kroi no se khe kroi hing nai, khe tong khe bo tong hing nai. Aini tong ou, arphuh no example phnuh ba, kroi no se bisi bang nai, no khe ye kroi, kroi yo skang khe nai. Kindly register is using link. Aro se nai. Kroi rao manda, kroi rao khe aro se nai. Aro se no sing khe registration in totally free. Registration free khemo, you have already registered, update, register on e-Shram khemo. Aro hah nai. Nai nrao bamsa nai tong. Borok. Subscribe khe di nai, nai ya, subscribe khe di tre informative tre takta no ri nai ang. Bodei khe nai mano kha ta ni tre information do. Bangma se Aadhaar card online update khe nai rao. Hing khe tre online earning khe nai rao. Bangma information tong ang research khe nrao no Kaubru bai khe hoih ni hing thing yo. Tini bini uaingsa jati rao le bodei online sroh khe no, tini be chapai thanng samung tang, online samung tang ya khe. Skang the YouTube wo tangnai tong, YouTube nainai rao tongna sing khe, YouTube kau kam khe nai rao tongna sing khe. Bo ama information kaham no. Comment khlai di, je lam chunai. Je online apply khe chunai comment khlai di. Nrao comment khe khe se ang pho tre information next step se nai na. Abo khruh thamnai tong no khakchang ou, spo spo nai tong, comment khlai ra di. Comment khlai ra di. Comment khlai di. No comment khe ya khe pho samai ya na. Hing khe subscribe pho khe thanng di ko. Comment rao khelai di, subscribe rao khe thanng di. Nang bo subscribe bo khe kroh nai kroi. Subscribe bo khe kroh nai kroi khe, aphong, subscribe khe kroh nai kroi ba se chung samung pho kaham kaham khe chini chung simo rungmo pho chung share khelai mai. Abo hing khe abo keha no bikhe chui samai nai. Abo chung cholai khe chini jati haba ka nai kammo le. Kre la di no khe nang pho information tak tak kaham kaham ri phai nai. Amo silai di.